Whaftai tere lava isi o tātou tunu, mo le taria ina o le tautua le tātou Samoa TV talasi, ma le tātou Samoa vea tala ave, ia so taitasi. Manuia tere o whaiva alo filima, ai maiso lau tāpua ina Samoa. Talofa Samoa le atunu pele. Yoi malo lava le se formanuia.
Mahalo le whalamani mia si o tātou atunu. Lua se fulma whami nute, o te aile tu la iwa, I le taiaole nei o le asa wharaile, le asa lua se fulma le iwa, o yuni lua afe se fulma le valu, ia I mātou I Aotearoa nei. Ia, o lo o tātou ia I pea, I polo kalame whaangaso solo la wala leo nei. Samoa TV tala lasi ma le Samoa Radio tala ave. Ia, whaatinoina lea, lua se fulma le whai tu la le asa, fitu aso le vai aso. Le nā o lo whaatinoina ai ana polo kalame whaiwhipea I lunga o lana live stream link māsani lowerbaytvradionews.com. Ia, ai mai se o lunga o le Simple Radio app. Ia, si whonga mālie o tamaitai po o tausala, whalitua foi, e linga tarwhitua ia Gayleen a Kelly. Ia, be ona iai, ia stasi nā ona whātunga, Children of Israel. Ia, ai mai se ai foi, si whonga mālia tamaitai, ia Marina Davis, Lau Samoa, le nā ua wawai atu ai foi, o le whaatautainga e mai se foi, o le polkalame, whaiwhai pia la wala leo, I tai au te tasi, lana breakfast and morning show. Ia, mai se ai foi, mamoli atu ai le whaataitea le lawa si o tātou atunu, mo le whaawau, o na o tautalia, o le tautua le ala leo nei, lo mātou whaasalau atu, I le ofisa tūtitono le ala leo nei, o lo iai le te tono no whaanga mata mo fia leo o Tara. Ia, lau mua o New Zealand. Ioi. Whai mai la tona. Ia, ai, le ngata I lea mo moli atu, le whaatalofa ma le nganga whaaloalo, le ngata o suli mawheo I le tala le lei, au na o ma le atu e so o se whaatapai taulanga, so o se tōwini o lo o ngā lulu e ai, mai se fo I o whalitua, le ngata I le nā, o tamama tina mātutua o si tātou atunu o lo whaia le whaiva o le tui mai o le muri papanga I te tono maota malawa a o ala whaiva ia le malosi o si tātou atunu ia a wā lava ia fuafuanga o lo whaawhia iai a wā le sa ilinga o ni lumana I manuia a o tātou au mawai ia atunu ue mamau whaatalofa atu ai malanganga whaalalo ia mai se fo I nai whanawiti ma lo lava le soifua manuia, ma lo le whalau manuia I si o tātou atunu. Ia, le ngata fo I lai lea, momoli atu la o whaatalofa ma la o whaaftai, I le nei taimi le tai au le ngata o I lātou o malava le nā o lewa o na mafuta mai polkalame I lunga le tātou live stream link, ai whaatalofa ati e lātou nā whatoa maua mai tātou polkalame le nei tai au. Malo le se fomania, whalitua vai memory la whae le whaataitea le lawa le mafuta mai, whaatalofa ati fo I se usai a mai na vai, ia le tātou sui whaasalau, o lo whaapeo na mafuta mai Samoa, malo le se fomania, le ngata fo I le nā, tai po le mangafa, talofa from Martin, thanks for joining us this morning, whaataitea le lawa tai, ia, ai mai se ai fo I o Feira, le whale tafi lele, hello o Feira, and good morning, tapono utasi anga vale. Whaataitea le lava le mafuta mai. Le ngata I leo te whaatai e te foi, le mafuta mai e lātou, le nai lo mau atu swafa, nai lo o mafuta mai lunga le tātou YouTube channel. Whaatalofa atu foi nei taimi le tai au, seta tasi mua, I may say foi Pammy, lau pola. Good morning, Pammy. Wesley ne mia se walunga, se la fina le leisi iwao, cherry tani elu fuyalo faulalo, ia mai se fo ila o na whaatalofa atu sel tu ia. Whaataitea le lava le mafuta mai, te taimi ala o te mamau, o na o waluatu lea, e au mai ia le whaapoponga o tātou tala mai Samoa, Pei o na tāpena mai ai, ia le sui le tātou wala leo, le nā lo mafuta mai Samoa, whalitua ia maina, lupe matasila vai. Ma lo lava, whaaftaitiele le mafuta mai si o tātou atunu. Whalautiele atu le whaatalofa le nei tai au, I se tasi le nei, o whaatunga, pei o na o tāpena mai ai, ia le tātou au whai pesi, puni alava. Puni alava Stasi nei o whātunga o lo I te tono la lātou latest album Bei ona
se I mawai atu nei o na launchi na mai se fo I le whaamana tuina o le lātou 5 sepultau sanga. Whātaitele lava le mawhata mai. Le tātou whaafatai le tua le nei tai au, ono le nei asa fōu maua. Ia le ngata fo I le te tono, na ua saunga le mōna I whanau ia onga le nei tai au. Ia, ai mai se fo I nisi, o nai mātu o nā ua whaapeo na alo atu, I whaiva matiute, māsami ai o le nei aso. Ia, manu ia te le lava fuafuanga uma, ai mai se o lava singa, o whea ngai masi o tātou atu.
fialawe whawhelo I atu na mai mo whawhonga le tātou tunu uilunga le TV Talalasi ma le teo tala awe le tai au lene o le Asparelli a lo le soifo maua whaftai le atua o tātou au lia le nei asa fō la tafo I le whai ungo le nei vai aso ia o whianga iei le tātou tunu I tu e fia lalangi ma whi au mga alwenga masani ala mai au nisi o tala o tu whaatasia ma le tātou tunu I Samoa nei a wala mai mo whawhonga e mo ata tātou tala, ua whaamaonia mai ele li komisina o leo leo, le fionga fui hawa I lili I Ken Kyle, le toi mawai o la ang malosi, sa whaapeona leilo mai leono tausanga ua mwai, o la ang malosi pia na tā ua, sa maua mai I tau mitono lava I whaafitauli, le sa tola I mai le fionga sa tapuala, ina ua poloka ile awala I nisi o lea fionga. Na whaailoena li komisina, o le la ama le si sa tu ina tu le ofisa fia ngai mai tu ina tu mta upu whamasinonga mo na tu suenga ma na tu ina tu loa I le matanga lunga o whamasinonga o ina tono ni ilo mai e loa la ama lusi ma sam salamia na awe whangaoi o le mai asanele o tu na wai o le li ato atoa ma e mawatu o tu mulava la ama lusi I ututau na ta ua komisina o le leo o le la tu o masalamia I lea mata upu ai leo mawhai na whai lua mai o na o leo whaawa o pēsa isuenga ai matanga wenga o leo leo. I nisa tala, ua whaatalo ina le si itia le seoleni ua whaasafu atu le malo ngō pisi nisi mwhala o putuputonga tu maoti mai le tupe sa amata mai e lea whainga I le tausanga ya whaira se la wibas fitu. Lea sa maa wai na o le lua pisi nisi sa whaamani e ina I lea tausanga pe tai tai awana nafi e se fulu tolu pisinisi wa maua lea whamanianga. O le tufanga na whailo aile nga whaafitai le malo e ala maile le minsta pisinisi ala mania malepa I ala tafi fio se la fi persel I le au whai pisinisi le atunu o na o le latu sao I le tamau ai no Samoa. O whaala putuputonga e tonu na upito I teri lai ngā tupu matu inatu iai o le lua se la wafeta ala na whaasafua e au fia ai le whaala putuputonga o tina whai pisinisi o le Samoa Chamber of Commerce ma le same le eta I whaasfu wafeta ala na tu inatu iai o le fionga ia tu isunga le tawaso o whaa awe au sa tali whai tai tu sai le fisosoani na maua I lato o whai pisinisi te tele whapea ai pisinisi la iti e au fia ai malana tangata. Ma le tala muli muli o le asana nafi sa whaamaluina ai ma sanga whaalawi no ai le tanga wenga o puna o whale nātua le tāua le sisi o manga ma le ola whale nātua o mea sa whaia le sauninga tele ma mauta o tu ia tua tu po tamsisi efi I songi o le limens tālangolango o le mtanga wenga le fionga ia tai fulemi sa whaima launga au tu e momoli mai le tāua I fuafuanga le atua e ala mai lana fuafuanga ma le sisi o manga mātangofie le o tātou sapi ai nei. Talu ai leo ngau a whianga o sisi o manga mai o na whaaleanga ina, na lai na sai ni e malo au whaatasi e whianga inga whaabao malo, I le tausanga e a whaira se lau I wasfulua, e pui pui o na whaasau ina I le o le whaale nātua o mea, o le sisi o manga. O le aso ana nafi la, ua atoa e le wasfulima tausanga o le whianga inga, e se lau I wasfulua no atunu ua sai ni o le whianga inga, e au whia I na Samoa. Na tā uele li mit tālangolango, e whaama I te mea malo au whaatasi, ai ole mea moni, o tātou lava le te whaleanga I e ngā wenga whasao, o sa inia fui I Samoa isi whia ngainga, e whesota I atu e whia ngainga ai tū, o ta o te fwoi fuafuanga, e le te whaonga ina I Samoa pepa I ina, e ama tātou le tausanga fōu. E te le tūlanga I whia ngainga wa au si e Samoa, I le lesfu lima tausanga lea, ai ole tūlanga sili ai, o le whatu ina ai o le ofisa o sisi o manga o Pasifika I Samoa nei, le Spirit, e wale tali mai a whianga o ngaonga o le tau e pe o na iaia na suinga o le uwa ai e so uma. Na tā uele le minsta langolango o le ngā le whaatasi o na whai ai mea uma, a to ai ma le langolango atu o le atunu, I fuafuanga whaatatitia o tātou malo, a wā lava fisosoani ina ia mawhaia na fō ia, suinga o ngaonga o le tau, ma whaare leia le sisi o manga, mo le soifuanga manuia o tangata uma. Nisi o tātou tala o mwhai mā wātu mai le tātou atunu I Samoa nei,
la mawas tātou ripoti la tamaya o le I whaelina le nei aso e stulanga furera I eita penanga tātou Auleman Samoa a wale alo atu la ta'alonga masiamani I le aso taia le fangia le tua fuwhanga le soa me so ngā venga le awhianga I eise tātou tulu ia mawas tātou ai I le nei aso I ia ila na fio o maina vai me Samoa nei soifua ia. Oh,
Aua itilo to vai Piti fifi Onai meuma ile alofa Walai ona faya lenita alona
lava si tātou te nuku mawhita mai. I le nei tai au le tātou Pokalame o le morning show la wala leo Samoa TV tala la sima le Samoa Radio tala ave. Ia. O wes senga su whiwhiloi mai le awhi pesa le puni ala waa. Pēna sa au tau whaafonga mai ai, e nā sa mawai atuai i le tātou tala fōu, po le tātou tala mai Samoa, pēna iai le ia tātou tala, o le nei aso, tā pēna ina mai le tātou sui alo i Samoa, whalitua ia maina lupu matasila vai. Ia, mā loa toi whaatalofa atuai fō i la, i le nei taimi le tai au, i si tātou atunuu, mai se i la tō nā whato a maua mai, ia Pokalame le tātou wala leo, i le nei taimi le tai au whaatalofa atuai, Elenise Helens, good morning Elenise, or good afternoon from your side of the globe. Yeah, I may say for if whaatalofa atu le fionga whasabalu ale whaloto vale mele ainga, Jo Apete. Yeah, I may say for I mai ula swapa ia whale alii. Talofa, malo laval sui fomuia vaiula. William, Sila, Amanda, good morning Amanda. Thanks for joining us this morning. I may say for I, but alofa to nei taimi le tai au, I le sunga ia lauvi, si o le tua, whaatai le mawhita mai lauvi, ia le sunga ia minute loto noo. Ia, ai le ngata fo I leo I lātou o malava, le nā olo o maua mai a tātou, sunga ia sive vai ngā wālesi, sive, manuia kong se kia kai au ali, kalo whais ka mawa. O ma le pō le aso, lulu, te ilovo matua I pangati esta mawai. Il kongse la wali ile yo. Il Pokalame la wali ile sive ma faese ya so ya. Ya, taitu nana si tatu atunu ai mai se la to na o lo mafuta mai ina I Wellington. Le vai asone, le fai unga le vai asone. Le na o le a whaapia o na whaafia I fo le songa sive vai ngā wali. Ia, mai se fo na o le a awai atu iai, Malaysia fo I sui le tātou wala leo, ia, sunga ia Big Ace, si o lai, le big sai betsi at malo. Ia, le ngata le na, o I lato o ma le na o le a awai ai, I le Stasio Conseti, a le sunga ia sive vai ngā walesi. Ioe, bati mai a mo o lapi, ia. Ia, astona I nei I ina I le ven, le nā o lo o le awhatino I nai, a fiafi ata e au, ia le whaamomoe le nā o le sunga ia sive. Ia, ai mai se ai fōi, e asi atua I fōi mwhata alofa atuai, I nai a tātou hoa mapaanga o malawa le tātou ala leo, le nā o lo masami o na mafuta mai Wellington. Ia, stay me lo taima mau, ona o walwatu lea e au mai le tātou tala le tau. Mo I tātou I New Zealand nei, ia a ole se e atu na tātou whasalaunga le nei tai au, lea watoi 5 minute, ona taina leo nei tūlai se fulu. I le tamaita ia DJ Bait por whantua fōi, ia ai fō le asisua, lea wa sauni mai, ia wā lava, le soi nātou le tātou Pokalame o le nei tai au, mā lo lava le soi fōmanuia, I si tātou atunu, mā lo le whalau manuia. Fia lava se no whaanga lo whapeona e maua mai ai, ia whasalaunga le tātou wala leo nei, whata alofa atu, ma le nganga whaaloalo I le nei tai au. Nā ia, o te leo loa I pe a le tūlanga le tau, le tau pito. A oi mātou I nei, I Aukilani I New Zealand no whaanga mātango fia lava leo otar. Ia, lau mua o Samoa sifu. Po o Aukilani I sauti, lau mua o Aukilani I sauti. Ia, o lo o vaaia le sisulu o le lai le nei taimi. E ui o lo o whaawau pea o na mātuai. Ma ini mai lava le pai mai o le malulu o le ea. Ia, ai so ia. O winga whasusu ia I o le tau, e ui na whasusu ia I mai. Ai ei le talitononga o lo tu mau pea, le alofa ma le anga le lei o le tātou matai silsili ese le langi. Wan lese ano o ia, tātou te le maua mai, le nei tai au, I lona alofa ma lona anga le lei.
Te il pisilni. Ia. Ia ina sa wiali o le whakalia. Ia le ngā. Wale mango woko ke kuri se. Le nei whanu mante o mātou te mālolo. Whesina mātou i pukofe. Ngā wako kuri noi. Ia le leila. Musika Sono pa mai si awai. Ya, musika pa ngaso solo nei tai au. Ya, o fia ngai se tai to atu. O ko fa la nei tai au. Awa ni ngalo. O lo yai ia isi tai to ko kalame pe amai al ma ko kalame nei tai au. Mali smai tai ya DJ Bay. Ya, le tai to ko kalame fo I ole. Awa uli. Le na o lo ta pena ma yele afio ngai ata li tilo lia. Ya le ngata le na wista ngamo mo KB. Ya. Ai ole tātou talan sau lata mai moro si la fia. Whai whātau e fōwhanga le nei aso. Mai tau atu mo I mātou I Aukilani nei. Fitu tikeri le mālua le ea o lo iai mo Aukilani le nei taimi. O le aso le ngata po I le nā. O manu kau. Ia mai se ai fo'i o I mātou I nā I wai tākere. Fitu tikeri le mālua le ea o lo iai. Ia, tātou se e atu le motu I saute. I ina I Blenheim. Lua tikeri le mālua le ea o lo iai mo Blenheim I le nei tai au. Ia, le ngata le nā kalai steti le nā o lo māsani on mafuta mai I fo'i to telo nisa si tātou atunoo. Tamaita ia molo mata feo malata vaenga ia mai se misu I lato le na o lo o masani na mafuta mai ina ile ayo klaisti te lima tikeri le malu po le malu lu le ea mo oto le nei tai au. Ia Dunedin fitu tikeri le malu lu le ea ia mai se foi o lo o mai tawina le pua oa o le vaenga o le tala I tau mo oto I Dunedin I le nei tai au. Whaatalofa atu le tātou porkalami nei tai au I Gisborne, Gisborne, lo o tuina mai le tala le tau. Whai lava si malu lu fo I oto le nei tai au mai se fo le pua oa o le vainga le tau mo oto le nei tai au. Fitu tikeri le malu lu le ea. Hamilton, tolu tikeri, fio lai le malu lu Hamilton. Tolu tikeri le malu lu le ea o lo iai mo Hamilton le nei tai me le tai au. Ia mai se ai fo I wa aia lava le pua oa o le a iai ia fōlinga o le tau mo oto Hamilton I le telo vaenga o le nei aso. Hastings e valu tikeri ia ai le ngata fo I le nā whaatalofa atu ai la I nai vaenga le nā lo mafuta mai Hastings. Ia mai se ai lea la atu e fo I atu le tātou tala le tau I le motu I saute. Invercargill ono tikeri le malulu le ea mo oto le nei tai au mai se fo I wa aia le pua oa o le telo taimi o le aiai mo oto ina I Invercargill I le nei tai au. Wellington e whaatalofa atu I le paia malu se tātou tunu o nao lo mafuta mai Wellington Maloa Hat fitu tikeri le malulu le ea o lo o watu ina mai mo oto I le nei taimi o le aso. Ia mai se fo I o lo wa aia le pua oa o le o winga o le tau mo Wellington a mai se o Lower Hutt ma le tele o vaenga o Wellington mo le nei tai au. Ia tātou se e atu I Marlborough fitu tikeri le malulu le ea mo oto e tu sai le talo le tau lo oto ina mai. Nei pia valu tikeri le malulu le ea o lo iai mo oto le nei taimi. So e fo I atu ai le lo I le motu I saute I South Island I nai ne le soni o lo oto ina mai. Tasi tikeri le malulu le ea fio lai. Ia whaatalofa atu ai le nei taimi le tai au mo oto o malava le nao lo mafuta mai ne le soni. Ia le taimi o le whai le puko whelato ia makua whaasau atua wha. Whaasau tua lima pe whaasau tua ono foi. Ia tātou la mo le nei aso a le mai tau atu. E ui e le ngata I le malulu le ea. Ia ai mai tau atu fo I tusa le talo le tau. O le matua pua oa lava.
o winga o le tau mo ni le soni le nei aso. New Plymouth, whaatalofa atu i nai New Plymouth, whaataitea le lava le mafuta mai le nei tai au, whaatikiri le malulu o le ea, o lo o iai le talo le tau mo o tau le nei tai au New Plymouth, ai le ngata le nā tau ranga, o lo o tui na mai, valu tikiri le malulu o le ea o lo iai mo tau ranga i le nei tai me le tai au. Ia mai se ai la whangarei, lea o le tātou a ai muli le nā, lea wa tātou asia se folo tasi tikiri le malulu o le ea o lo o tui na mai mo whangarei le nei taimi le tai au. Ia mai se ai fo i la lea o te ba ai atu o lo o mafuta mai nei vaenga i e whafo atu o le tātou whafo atu i nei New Zealand whaatalofa atu i lama le nganga whaaloalo. Staimi lo te mamao i leisi vaenga lua o le tātou tala le tau te tono nao le a ta pena mai iai i le tamaita ia DJ Babe vatu le tala le tau mo o tau le nei tai au. Ai mo le taimi nei whaamalo whaaftaite le lava le mafuta mai tātou whaatasi pia mo o tau e ala i Porokalame whaiwhai pia la wala leo i le aso ma le aso ma lo lava le soifua manuia i si tātou atinu. Le pesel nei ai wawai atu ai foe o le whaatautainga i le nei taime le tai au. Le wa sauni mai iai ia le sunga ia Filippo Risati avea lalo ia ele ngata o le o se pese whaatupulangona ia ai tali tonu o se pese fo i nate vali ina ia le ata o winga o le nei aso ia ele ngata o se aso e maana ia le sulu mai o le la e me se lava mo i mātou i nei au kilani ma le vaai atu i whakolo o le tātou ofisa whaasalau lea ia e pe ono whai atu o kale ma ini mai o le pai mai o le ia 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 ewi lea ia whai mai le pesi lea le a wawai atu ai foe o le tātou whaatautainga o le ise e atu le na fōle te maita ia ai fua whai mai pe a mawai ia pe a mawai wanga pe a mawai fo i timunga o loo iai mani noa mo moli atu ai alo whaanga le tātou Porokalame le nei taime le tai au mo o tau o malava whaaftaitele le mafuta mai whaaftai mafuta mai le ngata o le tamaita ia ohana lawe tinga ai mai se fo i whaaftai le mafuta mai i le tamaita ia seu tau vau all the way from Utah 4:05 p.m. ile tusai le taimi mo o tau i le nei tai au ia po le nei aoli ai whaaftai le lava le mafuta mai seu le ngata i le nā o i lātou o ma le nā o lo o mai tau watu o lo mafuta mai i lunga le tātou YouTube channel whaatalofa atu nei taimi le tai au Rosa Whiteski talofa ma lo le tautua whaatalofa atu mai Canada all the way from Canada. It's probably evening time right now but good morning from all of us here in Aotearoa to you Rosa. Ai mai se ai fo i la whaatalofa atu nei taimi o le tai au te whe vili e ngofo e o aku i Germany ia le la Germany walele o le pesele nei a walofa atu ai mo o tau o malava ia nisi le o maua ia o lātou swafa i le nei taime le tai au whaaftaitele le mafuta mai aniva tauina ola ia ai le ngata i le nā nisi o lo o maua mai le tātou Porokalame i lunga o le tātou Simple Radio app po lunga fo le tātou website le pesele nei ia walofa atu le tātou Porokalame mo o tō
ofisa fasalau ile nei taimi o le taiao ia o pese mai e pea le sunga ia Filipo risati ave lalo stasi na ona fatunga pe ama vai ia ele ngata moli atu ile faaftai fo ile tato por kalame mole mafuta mai le nei taiao ia ai tatono lea o le afa se e atu ia le no foa o le tātou por kalame le nei taimi le taiao lea ua sangai mai i alfatua ia ai e fua le asisua ia mo le whaawawina o le tātou por kalame ai mo le nei taimi mai lo nei tangata hena sila wa anai whaaftai le lava le mafuta mai tātou te mafuta tae o ena ia po se taimi fo i le o te mamau manu ia te le lava singa o lo fia ngai masi o tātou atunu i le nei aso tau wha soifoina.
Malo lava le soifua le nei tai au Samoa ia a o iai fo'i i le tātou vahenga lona lua o le tātou morning show. Ia, whaatalofa atu i tai i whatawhaitaulanga e fia. O le nei lalolangi a o tau mafuta mai ai, pe o tau whaafonga mai fo'i i le tātou leiti o tala ave. Ia o le aso wharaile le nei, a ea. Ia e mauti noa le tā ofi, ia sa maua e tātou uma se whai ngā malolonga i le pō na pō, ia, i le manuia, ma le fia, to ia la whai mai fo'i i whanunga le lei, i le alofa le lei o le tātou tapa au sili le langi. O te whaatalofa atu fo'i, i tina matamama atutua, ia o lo latou whaia le nawhatausi o le nofo tāpua i manofo tatalo, a wā ia ngalu e ngawhai i le aso ma le aso, ia o le malose le nuu, ia po le au manga fo'i matama i tai. I le whaangalo ina fo'i, na ialo manai whanau le whiangai ma o onga, ia ma le loa lava, o wheo e whaafonga mai ai, o le tātou leiti o tala avele nei, o le tātou TV tala lasi, ia e moli atu fo'i ni nai pese mo oe, ia o tātou iai le nei as frai le lei, ma le mānaia, ma le mātanga o fie mai le alii. O la o tau au auna le nei, ai fua le sua, ia o tātou mafuta atu fo'i le nei taimi, ia se ia pā ia fo'i le tu lai se fulu ma le lua. Ia e le au whaatalofa atu ia te oe, ia i le tātou pese lea, o le pese lea mai le tamaita ia Marina Davis, ia. Whaatalofa atu ai la ia te outou uma nai whatoa mafuta mai, ia, ma whaafetai aloa ia atu ai fo'i, i le a fionga le whaletua ia hana sila vaa, ia ma le polokalama matango fie i le tai au le nei, i le tātou vaenga mua o le tātou morning show. Ia o le pese le nei mai a Marina Davis, la o Samoa. Ia ele mawhai ana whaangalo ina si o tātou atunu upele o Samoa. Ea. Sawia. Wai i le fionga ya Selafina le leisi wao tapunu tasianga vale Jo Apete Aniva Tawinaola Vili Mika ia olofa pe olofa talofa mau mai lava ina sia mani ea ia le tamaita ia Rosa Wereski mai kanata ia seu tau vao o hana la betinga ia male loa tatou au mafuta nei tai au le fionga ia Sara to vale fui maono o lo fa peo na mafuta mai ina i Melbourne Australia ia male fionga ia fa atali au lualo ina i Tacoma Washington USA fa afitai la vale mafuta mai
hoi ta fe ta fiola ia le na o le aso fareile le nei ia e fai ufo ia aso le vai aso ia a fai la le na wa e fai malanga atu fo ila le te fai ngaluenga ia e mana tua le leia o le aso le nei e matu ai mafau ina ia le tina po le tamao le ainga ia le vave mai fo ila le o tatou le fale ia wai pe atu ai mai fo ia le tama po le tina le fale o tu ai fo ina fa tu langa isi por kala me masani e masani ona fo ina mo le weekend i tu tonu o ainga tatou se atu i le pese lea mai le tau mawhai kuaia o te whaatalo whairoa ia toi fo ia i latou uma o whaafonga mai Amerika Samoa o loo tau whaonga inga la tatou Simple Radio ia po le tatou YouTube foi tau te whaafonga mai ai talofa lava e mai nei la tatou wala leo whaasalalau le tiota la ave i nei istamaki i Aukilani New Zealand si ili whaafetai mai le tau mawhai swing choir ia e mawhai vo ia na e lue mai ai Talo fatoi foi le tina ia fa e te sua ia le tina ia mata tui pele hake sanitoa tui pele hake Margaret Leasi ia malila le leo Samoa o tu i le tino wisteria ia se taimi to ina atu le tatou whaapoponga le tala le tau ia e mai se fo ia tatou talafou ele nei fo ia tunu o matou nofo ai ia le saole na o le aonga fo ile a Leone High School mo i tātou le nei tai lau ia ai le ba o ia i lava oi ia pe a fai o le nawa e sa uni mai fo ila lea mo le tātou
mo le tatou minoi ea mo le tatou faavela manatua fo le matou atunuu nei ni usila ua fai lava sina malulu mo mainiini te lele malulu i lenei atunuu ia ae tulaʻia ne loilunga fai sina luelue o le taeao ia o lea ua alu atu tatou ia ua ala le minoi mai le Pacific Soul kangoa ia ai faamolimoli Nise O'Brien Tovio, ya Brady Swanky, Arisa Faya, ya and Lori Scan, Fafitai Labal Maftamai. Tua ya tatou ia o lo faafofoga mai aea afaia o ia ese faale tonu foʻi la lea i le leo o le tatou e mafai ona e faailoa mai po o le o tele atu aea aua o le a foʻi le aogalu atu e le faasalalauga nei ae le o lagona lelei mai a tatou pese faamolimoli faatalofa atu le afioga iā raisa faia o lo faapea mai o loo mafuta mai nai Oklahoma USA faasaʻo mai ia o pea fai o faaseʻosē le taʻuga atolau OKC le ai malo lava soifua o nai pese e molimoli atu aea o nai pese foʻi la ia e avatu ai foʻi ia le faavevela o le taeao wae ua manatua ua faisi malulua matou e ui ina o loo faisi vevela o tatou nai nai Amerika aea ia ae soo mai tatou le ae lua kua kakou pese faamolimoli a umanga e luenga e tamure ange lea
O ke siva kuloa ngale anga ako ala kai au. Fatalo fatu ya Grace Swanky, Rosa Wireski, fa'apea mai ua tale tula tolu inai kanata, fa'afetai lava. Ia Selafina Lacey wao, ia lo fatalo fa mai inai Brisbane, Australia. Talo fai, wai sela Rosa, o sai mai kako. Ai mai sela ba pea fa'apea o le nau ma mafa le tau mafutanga le uli aia, ma tole nai Amerika ma kanata. Awane ingalo ya te o le tatou fa'asala launga, a fai o le nai te siva mai ai, like and share. Ia wala e so kwa kako langal mele yai pe a misia ku fole ngale ya la fa pe ala to ya aiwa ka wa ku se pese slow ai lo le so kwa me vabe ya kako ko ineko kako faliwa nga fa nei ku nga me kor kai ala sfroile wai lo Faftaila wa fionga fa atali au walo ia na ua ono minute wa te ai a fa tolu ile afiafi ina Tacoma USA faftaila ya ina ya mato wa tolu small fitu minute wa te ai na ile tulas fulu ile tai yao ole asafaraili I love it.
Fatalo fatu le fionga ya Charles Kulene. Ya. Ma le maenga lea o loo whaapea mai o lea sotofi ne ya la towi. O Ali Rosa whaafetai lava. O te fatalo fatu i fo ia i la towi uma o loo whaonga ina mai le tato YouTube a ea. E te whaafonga ma e sila mai iai i le nei fo i tai au. Whaafetai le avea le tiota la ave. Ia mau pa anga fo i le nei tai au. Ia tato te eva i fo i matato. Fia i fo i le nei tai au o le asfraili. O toi luas fulminute o natale o le tu las fulmantas. Ia ni manato le fulmantas o le atu inato nisi o tato talafo. Ia mai le atu nu le nei olo o mato no nofo ai a ea. Le nei fo i atu nu malulu. Ia mavato i masina tato fa poponga o le tala o le tau. Ia tato fa solo atu i le te vaka. Tato patipate. Wailo. Of mooi. Ia wala fio lai sol a e sila le leia ia ile vaenga le sisiba ma le peselia a ia e fai o le vave o le lua le au vaenga a ia
al mo me ole e fa ko le aka fa ko e la e nga lue le tino atoa al me le ai o le matua i maneia e mo moli mai lava ia nga lue nga le tino ai mo moli mai fo ile ata aia a wale a fo ise o nga o le nai e ile me fa tu ulu ai lo ma fa fa nga la wa e lue fa mantua fo tangata ai siva e nga lue le tino atoa ia e fa longa toi fo wa sa wa fo ma le fia ata lo ia wa se ai na fia ina ata ia tato fa solo tu ile 5 stars ia wa matu tau fi ai ato loa momole atoi fo ile fatalo falo ile nei taimi ila wafianga faletua ya ese foleni ia se tasi fo ia tato sui fa sala la tato wala leo nei talo lava ila wafianga fa fitai le mafuta mai Esa oi lava le afionga ia aia. Esa oi ale afionga ia faatali au walu. E fia poto a satani. Ia tulou lava lau faafonga anga Samoa. Ia olo nai unga ale na utou sila fia. Aia. Ia olo nai unga ole afi. Ele se lava upol pese. Aia. Ia olo tatou sisiva mau tatou fia ele nei taia. A o upol abato le pese. Esa o lava. Ia lo moenga ele papa. Le abataute. Yo, ai ai.
Ioi. Tangata na tango nei lo limam fala bela be nei ate oi aia kanga nga yesi famol moli langa oi nga la ve ai lo mingoi nga ke mingoi ai o ke le lo lava ko le ku ai nga me fa ai ia lo moenga i le papa ia le nasa fa fia tu ai si vaenga le na ia ia le pese na ave foi lunga i le vaenga le ale avataute ia fa pe ona tato si vai le neta ia o le waka ko fa solo ku i si vaenga foi le ale RSA band le raka ia tato raka fa tasi mai ia ia vaenga fia ia le pese le o to mo le na mai ia lui le pese la le ai fai nei lau panga ia Oi ka fiolai awane ngalo tale tu las fuma tasi la tu ina traini sa tato telefon Patalo patoi foi le fionga ya Wayne Warota Brown fa fetai lava le mafuta mai ma lole nga loi Ioi fa bebela tato toto le raka ia Oleh mewah cupu, mak kuat yafu malong lama onside.
la de lue ia lali. Muy vai. E loa sa wo ia po se ainga fo'i po o wo mai masani e te loe fia e whamanusino. Share ko ia le tatou proklame. Like and share. O tatou musika tu sa o nei i le tatou wala leo le tio tala ave ia ma le tatou TV tala lasi. Ya wala. Ya amai ala tatou pese le la tu inatu. Ya ona tu inatu lea o a tatou talafo. Ai se pula, wayo. Pasalo pa toi fo i le fionga ya ai se pula. Ia le mafuta mai ma le whaafonga mai i le nei aso. Tangata le wo baba yatu. Ole pe o kau ke le mese la kiki ale pese le wi ale alu la alu e so le vai. Wi vai. Oi awe. Why
Ia usi mai le whaafafonga i le whaapoponga le nei o a tātou tala I mea o tutupu I vai whanua o Aotearoa. Ia mawhai o na awina atu e alai so ta inga whaabao a la leo o le Samoa TV talalasi, ia ma le Samoa Radio tala ave, ma le leitioni usila po le Radio New Zealand International. Fofonga ina atu e le sunga ia se Yuli o Malau le ifi, ia whaafonga maia. From Aotearoa, New Zealand, Malorasoi Futalava. This is New Zealand Samoan, the headlines. Overstay numbers up as immigration officers stretched. American Samoans discriminated against in the US military. There's 4 tournament players serious about no pay in rugby's Pacific Nations Cup. For Radio New Zealand Pacific, this is the details in Samoan. To talafatu, talafai una de reação mai Aotearoa New Zealand, Paulo sei for. Olha lá, lunga no meio o te oversteia, mas fatu para ir o fim fa ala tua, mas fa por mai nei gawenga. O overfall la inga wenga moral finga wenga na tanga ofisa. E foi numerale ufficio fedanga inga o fai ro, ai numero tanga to silia.
America, Crystal Collins, or the years for any similar talo for the Kiwis, ma in one nearly licky to fight one of us in Denver, Colorado, in America. Or the terminate, while they is saying a lemma. A tap I shall know a two in 18 Calvo, a swing of the four, and a silly tamer at long out of Blacks from Africa, so there, it has a small limos at Emma. It's all out for a pair of farmers out with a party of Samoa. Yep, come on among Samoa. If I'm on my own up, if I ain't as Yamani, I listen to a Pacific at Tonga, or Melo and Masonina, yep, or the late Tausi Polomici. Or Tamataro Tonga, but why speak? I wing to the Tongi, Samoa might tell me somebody put Pacifica. Satu Silima Tamataro, physically, you need a copy. Il Missio Tongi might know it of Sangatul way. Il rasa satu abel tamata alu atonga il luogo piliki il fa mo la to tunu ngai no tupe mai tama sang fastete Australia ata aromotonga ai tamata alu no kapil mo tu ai sika no mai ana faia la to singa tawanga ai desse me mo mai fa yesu la socio tamata alu Pacifica hale ke poe o se le fa no ai me mo ftai ni tamata alu vai tawai o iso tama o whainga runga e sa tuala tu ngā runga ta alo motonga. Ai o iso tama i tonga lava e le ni ngā runga. A o tau mo whai ta alo kapi. Ai reise me o mongo mai ai. O toi taria fia nei ali chiefs i ala tu tama o pāma mafua ni rapi imo i ta alo o whare tau sanga. Ma le Highlanders i suwa i fiti i le whai ungo rasa nei. Mo i le whai ungo rasa nei. So lesi mai tiuke sa iai i le All Blacks o kao ta ino kwafe. Well, you tell me an alien off number Tassi, Damon and Mackenzie, or to if I'll feel on Tuna numbers full, Sam Kane, Anthony Leonard Brown, or to if I took Saula when Almomota Alon. Well, if I'm over Calapulita Mani C, because if I to Alon, come to Alpha Maloni Silam, Martin Topo, well, I took Alon and our my payments, that's all right. It will have a fast as after a Tama, but find the try to tell you what I start here. Well, there's a rule, doesn't it? But to ama whaina mawala mano tau pa ue tue turi wane Australia, e pera whaaso po kain marawa lili a mwika ino mai ai talo whai tau ria Kiwis, ma inga lani in whai ungar vaso. Olo iere a mano tau pa ue a wai turi ninga al kapteni Ilya Sora, i se tomo whainga e whamaoni ai, olo lavaro na mawasi, ma wasau ni te alo whasana ile Penrith Panthers. Tala na le aso, maria taparinga le tino, ma le latu whai ungar vaso, se uriu mana le nei, sorry for you. That's news in Samoan from out there on New Zealand. I'm Theodore Mao for Radio New Zealand Pacific. Nasa o tau whaafonga i whaapoponga la tamai o tātou tālai me o tutupu I vai whanua o Aotearoa. Ia mawhai o na awi nā atu ea leif so ta inga whaavao ala leo ali Samoa TV talalasi ia mali Samoa Radio Tala Ave Male Radio New Zealand International funga ina atu ele sunga ya se yuli o malau leifi ya ma lo lava Samoa ya le o tatou telefone na aia ya sau fa funga mai foi ini mea foi o tutupu isi o matou nei foi ya tunu aia si o matou tunu o ni usila o lo matou no nofo foi ya ma o matou ma lili atu ai aia nge tatou fa solo atu ya le avavai foi ya tatou isi ya tatou peselea mai le tausala Samoa aia Sa
ia le pese le na le tau sala Samoa i sa fa pe ona fa uma atu ai ia tatou talafou i fa pe ona tu ina atu ia ele afionga ia se yuli ia le tau lunga atu le tatou ko va fo ile le mar pese va fo ile ang fa e ko le fa vela ile tatou pese le ia fa uma mai fo ila lui ia ngawa ai marpa ko Toi fatalo fatuai le mamalo le tatou au faafonga le lo Samoa o fea lava o e mafuta mai ai faafetai lava le mafuta mai nisi o lo faafonga mai le tatou YouTube faafetai lava le avea le tatou le itio tala ave ia maupa anga o le nei aso tai lava mo o tou malava sa o tou whaangaina fo i ala tātou pese fo ia babe ia nā luatu tai au. Ia e mawhai ona o tātou sisiva mai ai. Ia ma lue mai ai fo ia. Whaalalo ai fo i ale nā toto mawalunga fo i lale nā male nā suka. Ia malusi ai fo i nā kilo le nei aso. Ia pole po fo i ana po ia wale nā sa tau mafa. Ia whai la toi whaavivela nei tai au toi alu ai fo i vaenga na. Wahaki le lavanga mamafa ia ai mana ia la kamalia le na abatua e kau tuua i lalo fo i la le vaenga le whawhetai atua ia te outou malava ia na outou mafuta mai ia mawhaonga ina tatou pese vabe ia na luatu ia ai se toe tanga ia ne lava i le vaenga le pe o ana nafi ea po o talatona nafi le maprokalami ma le afionga i le tamaita ia hana sila baa o toi au mai le pese lea e se le mana ia male matangofi latou malava o tina matama o lo latou faia le nei faiva e mai alo le malu tai au ia ona toi fatangofi ane la lea i latou tuspaia tuspaia fo i la lea e toi fatulanga ma toi faitau ia o le latou ngaluenga masani ia lea wale ai loni latou me faia e tua lava i le tuspaia e faitau i le taimi le nā ia tu ua loleo le aonga toi whaamalosi atu i nei tamaiti
e oi foi avi foi tu spa ia to fai tau masanga fai tau ia se ia o la vai le po aia o le ala mo to e mele pesele le fionga ya ile tama ta ile ya andan se fiu moas aia fa fonga mai pe yai Fatalo fatu ile fionga ya Dice Namu. Ya le fionga fo ya ese fo lenio lo mafuta mai pea. Wayne Warota Brown fatali au lualo se la fina le leisi wao ya sanitoa tu ipile hake mata tu ipile hake fa itete sua tu ilitino wisteria Margaret Leasi ya malelo lo tato au mafuta le neita yao fa afitai lava le mafuta mai ya ole winga lala o fa matananga le peselea ya awa foi ya olo faya pe ila tone yo tina mata mama tutua le nei mea o le faitau tusi ya ia tau te watu lai le afiafi fo ile o mana vanga luenga ia e pingi mai ai loka ko i kama ia o faitau le tusi pa ia toe ina malo matua ia ona toe pio ni na ia poa inga fo ia le au mai ai tonu i e toe fa amanatu ia i tatou ia so o malava le to e se ai ngā luenga le to e se ai a o onga po fea lava tatou te o iai e pe e tū mai pe o tatou luma
ia upu nei a upu e au mai tonu tu spa ia na o ta mau i lo finangalo ta mau i lo loto mo ma fau o upu na sa o ina i tatou e nai o tatou matua ia le o tatou matua aia ia o le ala vale faiva male tiu tele na lo e ai ia e mana tua nai tina ia mana ta mama tua i le faiva lea o le taulongolongo ia male apo ai mai i tatou i upu o upu taua e mai tonu le tuspa ia aia ia faafetai ai i nai tina manai tama ma i latou sa latou sasa ina i tatou ia wai sasa o tatou mafaufaunga ia i upu a o upu e mai tonu a fionga pa ia le atua ia faafetai tele le tamaita ia andante fiu muas ia mo nei pese matangofi wa au mai mo i tatou ia tatou faasolosolo atu i le sunga ia sive vai ngā walesi ia o e faafonga mai nei taimi ia e mua ona o fape atu manuia lau konseti le aso atai au aia ia o ilatou uma o faafonga mai Wellington o le nā le awhaia le whaafiafianga a le sunga ia sive vai ngā walesi i ina i le vin i le aso atai au i lalo ina i le koukilkori aia ia whaila i le isau me whaia fo i le aso atai au aia i le afiafi ia ona e sua nele ina i le senta le nā le vin ia le nā olo o whaia ina i le whaafiafia na ia ina ia le whaafiafianga a le sunga ia sive mai ngā walesi ia olo awai atu i fo i masetasi o tatou sui whasalalau ia le sunga ia Big Ace aia ia le pesele nei me le sunga ia sive ta vili pe le wili aia i o tatou wai whapena e ka avili ai luma Patalo vatu ya Steve and Polu Lolonga. Le tempo e fa longo mai langa la ag malo Steve and Polu vai se si maua ia fai o e fa fonga mai au e hanga atu le tatou Hamilton Temple ia manuia le awa ia tu mo sauninga le nei aso talo mai mo tatou aia mai al tatou pese le ana tu ina tu le fa poponga al tatou tala i tau Whawhetai le mafuta mai la wafionga pitolo ia male whaletua mele no whaalo. Manuia le nei aso aia.
na penseu que eu deu lá na saúde e a saúde tini se le mai le fili si bem titi e mo i mai que ai le li a le na na fili o a mandi budi a le pe a le fili o se te a le o e mai le salane na o se fa a na ti o se fa I say dear Lord, can you help us? Discipline us. We are needed, we are sinners in your front. Could you help us to hurt that feeling? Tell you everything, you have the power to control it. Le sao le sunga ya sibe mai ngā wā lesi mo i tātou le nei tai ao ina ua tasi nei le minute ua te ai le afa le Julai se fulu ma le tasi a ea ia au le atu ina atu le whapoponga le nei o le tātou tala le tau a ea ia le tala fo i le tau ia mātou nei lana le ai wa wa ia le mātou le la a le mea le tupu e ma ingi mai ale sau le malulu o le tala nei le tau mo i mātou nei ni usila nei ia o inei au kilani le mea o mātou iai o whasalawa tua i mātou nei ia e fitu tikeri le malulu le ea a ea ia e tutusai mātou ma i Marlborough ia ma Dunedin ia ma Gisborne ia ma i Howick ia whasolo atu i nai Lower Hutt ia tai fitu tikeri a ea o i nai Manukau City tutusai ia Manukau ma Waitakere ia ma Tauranga ia ma Hastings valu tikeri o i Hamilton mātou leo lo whaafonga mai Hamilton ua whai lewa sina malulu i nai Hamilton a ia e tolu leo tau mai ia ma le vaenga lea e Blenheim e lua tikeri ua whai ala sina malulu tele palasi folo ia mātou le vaenga leo Nelson tasi le tikeri a woika fiolai longa winga wa oma le tasi lua tolu whai a ia tu lou lau whaafonga anga Samoa ia le nala o atu i nai le lima a ia alua kuro le ima le of mawhangwhanga vo ilale wa whai fo isina malulu tele o mātou lo whaafonga mai i nai whangarei se fulu ma le tasi tikeri ia Wellington e ono ia e tusai ma ina in me kako ia o peila le vaenga le pito i sili ana malulu la ai atu iai o ia mātou le i Nelson e tasi ia ma ina i Blenheim e lua tikeri ia mātou te alolofa tele atua mo outou a ea le nai Nelson ma Blenheim wa whai sina malulu ia sina whautuanga lava ia o tatou māsania i nei le atunu a ea ele a ia e lau puata ma whai ngā ia o lo soifua lava ia o lo nā lava o lo o iau au ia e tausi lava le tangata ia le mea i loa e mawailo na mawhanawhana ia malona while mu ia malona soifua lele a ea ia
O mātou I nai Brisbane, Australia. Yes, fulu ma le tolu tikeri. Ma I nai Melbourne, Australia. E iwa tikeri le malulu o le ea o lo o iai. O lo na winga. Tau fai tutusa lava Ia New Zealand ma Australia I le malulu ua iai le taimi le nei. Ia, fai atu ai lala o wha amatalanga wha apia. O le poa na po. O le matua I whaingata nei loa le awala ia mātou I nei. I le vaenga le I tāmaki, ma le wha asolo atu I o Tara, le alu atu anga I mangele, ma le alu anga I manukau. Le winga la o wha amatalanga, wa matua pua oa. Se ilunga e ki fo ila lea wha malu losi le sulo le tāwali. Ia matau mawhai e momoli atu anga I luma ia le a. Kau kulea anga I luma le tāwali. Awale me watupu. Wa kelele mea o le pua oa. Wa le iloa atu ila mata avale le pito I luma. O fea lama o e whaafonga mai ai awhai wa iei se tūlanga lea I lunga o le awala. Wa pua oa. Wha mole mole. Ia utangia maile nei whautuanga. Wha le mulo sa. O lo soifua lo yo au. E te oti le sawa. Ia e te saonga le mu. I lo wha au tauta. Toi whatalo whato e lato uma lava o mafuta mai. I lunga la tato YouTube. Ia o lea o te tilo atu le naulo ia ina ia tato paanga. O lo sila mai lunga le YouTube. Like and share. Ia mai lato fo ile naulo I lunga le tato Simple Radio. Ia ma le tato Facebook Live. Ia po o fea lava o e maua mai ele tato whaasala launga. Whaafetai tele le mafuta mai I le nei awa uli. O lea ua ona minute ua te ai nei le afa o le tūlai fulmanatasi. Ia o nai otonga na o nai vaenga fo I o New Zealand nei. O lo o whaapea o nai ai le malulu fo I le nei fo I taimi o le aso. Ia tatou whaasolo atu I sina pese lea e abatu I le Tatiana Band. Ia e te lue mai ai. Pe a whai o le nawa e alo I le sauniuninga fo I o le taumafutanga o le aoli. Ia. O le mea le nā, e pūlea ia oe po le ale nā o le aabe ai le tau mafutanga. Baila chili cha-cha, baila chili cha. Dance your chili, dance your cha-cha, baila chili cha-cha, dance to move your body hot. You got another shot. E iai le wha moe o le tau le tūlai sifrumalua. Ia ona wha amutaina fo ile o le tatou au nanga le nei le tatou morning show. Ia e mafuta mai le fionga ia Petero Lia. Ia ma le sunga ia ngango mo seisi o tatou Porkalama. Move your body, shake your body hot. Baila chili cha-cha, baila chili cha. Dance your chili, dance your cha-cha, baila chili cha-cha, dance to move your body hot. You got another shot. Move your body, shake your body hot. Ia pito o tatou ngai manurewa le naulo o balu ia balu tikeri le malulu. Wa te ale afo le July 5 le afiafina I Tacoma, Washington, USA. Whaafetai lama le longolongo mai, whaafetai lama le mafuta mai, whaatali au nualo, ia ma le loa loa le tatou au mafuta mai inai Amerika. Oi awe.
Pasal fatu le fionga ya tia to fasami. Ya, malalato ang mafuta mai fo ina isi beka saya. Ina sini Australia fa fitai la vale mafuta mai. We ya nga chiri chacha fa mai le tala ta mai ta ile o tia to fasami ka mai ta isa tia ya fa mai ma nga ya le chiri chacha I o la ko piko le ngale ma lulu ya sini Australia fa fe tai tele ya te o to le na fo I tur kilope ya le mafuta mai mo ta to to fa talo falo ia tu le nei ta yao ya ila to lo fa fo mai masila silani le ta to YouTube. Ya mafapea foi ona fa ngai na mai le tato Facebook live e te siva mai ai ia ma e fa pe ona e fa malu stino mai ai fa afetai lava le mafuta mai ia I tato ile nei tai o le tato le tio tala ave le nei ia ma le tato TV tala lasi ia batua foi se au nanga fa tau va ini nai pese ia e fa pe ona malu mo le nei yaso ia e tato fa solo tu I le coconut band ya kako karing ya ya wayai le bai nga fo ila le la wo fa nga wenga ya ala wa fa tali fo ila le ring ya ya la wa lo le tai milene ole afo ole lunch ia po le tau mafutanga o le awa uli ia la fa atali mai pe se tau mafutanga foi o le alo atu iai ia ai fa atali I le bili atu lea ia fa alongo atu ia le na telefoni na la tatangi Fatalo fatu ya Rick Manning o Pearl Tofa ti Chase Tafafitu tasi ya sovale ya fapeo na mafuta mai mo tato le nei tai au ya yo la tona le sa fa ngai na mai le tato main page ya e mafayo na to mai ya le lato ya le lato fe au ya fa fe tai lava le mafuta mai
pese lea o te toi mana tua ia ia o te toi mana tua ia le whamatalanga le sia uona na matala noa i le sia so ia o sau nei ia le tamaitai whamai ia te au o enga e vile kwa ngapo wha le ai ele o au whamai kei loa la oi sa o ala na malama na nele tai au ia ai te i loa wa vili mai lista mai ta ina mate whainga luenga ia whatu lo lea ia na lea o le ale mena vili mai ai whamai whaafonga mai whala ia o le whainga le tala whamai le whainga le tala tamai ta lea ai o tau mawhai le tamai ta lea whaamatala mai i siteine lea ia wa fiu e vili e ngā ka kangi al telefongi whaafonga mai la o le whamatalanga whamai sunga wa fiu e vili a po ai anga po ia whatu lo le tamai ta lea lele taimi e whamai anga po somewhere 10 to 11 and you know what whakula tamai ta lea ala nang kupa e whamai it was ring nga o le mea nga kupu le telefoni nga le ring lono winga le whamtalanga la nga whaapea nga le kakangi al telefoni e le Italia ia whamai it was ring ia na whaile nai tau mawhalau i pukoko ia ba aia nei lau telefoni nei au tawhatonu o le mea nei te sao wha iai nga ring nga lau telefoni a nei te le o anu nge iai ia le nei afi o le nei a oli lau whaafunga mai Samoa ia nai pese na lo abatu ia e tau mawhai ai fo i lea e kau wha mawhanawhana i tātou le anga wa malulu le tau ia ia le koko Samoa Coco, I love it. Coco, I take it. Coco, you think about it. Coco, you know about it. Coco, I can't live without it. Fatalo fatu ia Joseph Afa ia Faith Hope Lina Vicky ia male mamalo tato au mafuta male au fato a mafuta mai ia So we can belay for kicking the bear, selling the bear, my share, so they gotta be fair. Even though it's hot, blow the pot, so my soul was not burning the inside, I hold the shot. It's so loud, but I bet you the evil key, sipping then you're tripping when another one easily. It's pleasing me, put the book where it needs to be, done gleefully, ain't no doing it greedily. Yeah, well, okay, lay, ooh, but it can manga, oh, yeah, we'll put it right through. On my 40 layer, my mama, we're only with a vibe of Rocco, I'm vibe with my little Rocco. Yes, sir. Okay, I love her, let go. Girl says if I'm single, I said no. I'm engaged, so I no longer ride solo. I'm a member of the church, you know though. LDS, we be rapping, you know the goal. Every Sunday we be preaching until 4. I feel like a KFC, go slow. e lau tala le fia atu le vaenga le pese mai ia mana tua le u mai le au vaenga ia le mole meo o le koko Samoa ia o le ala e pese ale ali ile pito ilunga male pukoko ale ngalo ia te ia o le uma sa angel koko ilunga o le ilunga o le ulu o si tamale pese nga ia ai fa fonga mai pea ia ile pese le fa adwatu
te oe pe a whai o e whaafonga mai. O lea le ato tu ina atu ia te oe ia le whaamatalanga le nei e winga le tatou Sandseed Autos a ia. O le au nanga le nao ia i tatou ina le Sandseed Autos pe a whai e te fia fio ne iai. Pe a wa iai se vae ngai whaale tonu o lo sa, ia po se mea fo yo e fia mo o mia mai ina le tatou whale insinia le na. Ia e te sua ne iai le balutasi Huia Road, ia mo se fsosoani fo i mo oe, ia e fsosoani atu ia le sunga ia Sharandra, Shama, ia ma le mamalo le au whainga luenga, ia e fsosoani atu i le vaenga o lo sa le na o lo e mo o mia ai le fsosoani. Balutasi Huia Road, ia e te whaatasi ane iai, ia ma fsosoani atu ia le matou vaenga le na ia te oe, i le mea o lo e mo o mia. Le sunga ia Miss Tangango, sa o vili atu a ea. Talo fatu le fionga ia mai na vai. Whawhetai le mafuta mai. Se tasi o sui o le tatou leiti o nei. Mafuta mai ina i le tatou atunu pele o Samoa. Whawhetai le mafuta mai le wa fionga le whalitua. Fatalo fatu ai fo ia yang ale ngae fa fong o inae fa nga ina mai le Facebook user a ia ia wale ma wa tulo swafa ai manu ia tele halo was fraile wailo Fatalo fatu le fionga ia tobe a tofa Now
E iai ia o le saole na sunga ia mis tangango mo I tātou a ia I le nei a oli ina ua toe tolu minute o na tāle o le tu la esfulu le lua ai eisi maenga lea na mori mana o mai neia a ia I le pese fo I la lea ale le pese fo I la lea ale puni ala ba o le pese lea fa ingoina fa apea ana le se anoa a ia se I o tango atu lai I e su e mai le tatou pese lea se I tatou se e bako le pese moni manga o se maenga lea lana o lea pe o le pese le na le wa fia I nisi o tatou le netai o upo le pese mta utia fa fonga mai ai de watu o te awalo fatu ai mo o to malava o le na fatu a maua mai le tatou fa sala lauma a ea
le sao le puni ala va I le afionga ia lale ia male falitua fo ia veni ia o le pefa fo o le toia ina ia I nei me ta o musika ia e o mai ai fa upunga le pese e o mai a ita o le pese na tusia mai loto e tusia mai le fatu ia mai a o fo ina langi ina ia pe avea fo ima pese o se la unga o nga fo ia e fa manatu mai ai ate o le nei pese o le nei mea o le alofa ia o te manatua ia le alofa o le tatou tama o le langi ia malona alo pele o Yesu Keriso I le aso ma le aso ia awa o le ase whainga ana le se anoa le tama o le langi ia ele ai ase isi o I tatou e mawhai o na toe ia o na toe soifua mai le nei taimi ia o le alofa ia o le atua ia e au mai pea e le fulitua ia pe e le ngata e le uma fo ia e mo I tatou o nei ia o tae au ia mai e lua ia pe oni nai whaupunga nai whaamatala I nai le alofa le matine ia o le tama mo I tatou o lana whanau ia talosia ia pe whaapea atu fo'i ia I talosia e tatou maua le alofa ia e ala no tatou le maua ia ona tatou te le o alolofa ia o le alofa ia o te le iloa po o anis whaupunga I whaamatala I le alofa o le alofa o le nae te sila fia o le afo I o te loa wha mole I latou uma wha malulua tu ia I latou uma lava sa wha apea o na au mai latou pese moli manao ia o le to e tau sa ili atu le pese moli manao le sa moli manao mai ai le afionga ia losi lava si ia atu le pese lea ai se to e tau sa ili mai le ngai whainga tā le pese moli manao le moli manao mai ele tangata se ka ke musua I ngalo aku ai le pese moli manao wha apea ona moli manao mai ai sis la nga la e manao mia le taipi le nei moi ka fiola ia nga mo matou uma le e mo mia le tango li malua ia ke uma mulua Ua uma onga lai se ke ai le
nesse sai folinga kalulo so pole au pagapo ya inga ua wale kuino au sulua ku ile fale ole pai au ile voice yelo ai lava o que masau chamoli malua le limba lo so alua awale ki a por le mai tua mai e cami mai la telefoni e ulu la bongi alo kasi ngai go ai le so bongi e chamoli malua le limba lo so alua awale ki a por le mai tua e cami mai la telefoni e ulu la bongi alo kasi ngai go ai le so bongi ai la baile belebe kalua ole au teve hoje faço la baile no finga Ia, o le fatu a maua mai le tatou ele o se pese moli manao, aia. O alofa anga nei mai le afionga ia losi la basi. E momoli mai o na alofa anga isi o na tina ia faalelenga la basi isi o ne tui vaiti. Ia masi ai fanua tui vaiti manai o na ainga umai ni usila. Ai le ngata i lea o ainga o si o na to alua. Ia male atali ia losi male to alua ia Maria. Ia o lo whaapea o na whaafafonga mai le nei taimi. Ia o lo whaanga le nama ia losi la vasii mai Samoa. Ta lo whae. Ia o lo whaanga nai au mai mamao lava mai inai si o tatou atunu upele i Samoa. Ia o lo o atu fo iai le au nanga le tatou leiti o tala ave. Ia ma le tatou TV tala lasi. Momoli atu ai alo whaanga ia whaalelenga la basi isione tui vaiti si ai whanua tui vaiti ma ainga umai ni usila. Ia ma le atili ifo ia losi ma le to'alua ia Maria. Ia alo whaanga le nā ma ia losi ma le ainga atoa mai Samoa. Le whaafiafianga le nā ele mawhai ana whaangaloina le nā vaenga aia. Tango li malua iai. Ia na e loa ilea. Ia e te tau ana mau popo aia. Awale fo ingale ia o ale telefoni lau si a kinga fo ilani aia. Langa o le mea e fo ingale e ono o mai e le fili ma le ti apolo i vaenga ia aia. Toi whaatalo whaatua ia Sara to vale fui maono. Ia le afionga ia vai ula su apa ia fale alii. Ia faleono fi na Wilson langa aia. Ia na olo mafuta mai inai Hawke's Bay. Ia mamelepone Australia. Whaafitai la vale mafuta mai. Fale Tui Brown. Ia na ua mafuta mai. Ia ma ohana la veti ngā. O ia we. Talo whaisivae ngalea le watoi o mai. Ia. Ia ole alwatu la le tatou pese le tasi. Ia ona tatou whaama vai ai loa lea. Langa leo wava ai atu. Lea ua o le taimi e abatu ai le porokalama. Ana isi vaenga ia o le tatou au whasala. Ia. O le pese lea. Ma le puni ala ba alo whape mai. O le pese fofo. Awoi awe. Ia kako awe whaakasi angi ai. Ia. O le pese le namo o to umala o whaafonga mai i Hawke's Bay.
tau nuu mai ei mala tātou pese moli manao lea woika fiolai. Patoa ile nei ya oli ili patoa mafuta mele fionga ya longo malo faleono fina Wilson langa aya bai ule su apa ia fale hali Choliolino Frank Mulitalo le fionga ya mai na fai ai toi fatalo falwa ia toi ma fa malo toi foi ia ila to uma o lo fa pea ona mafuta mai ila tato YouTube ila tato Facebook live por Simple Radio ila tato leitio tala ave ia ma tato TV tala lasi ia o le pesel nei na fa pea ona moli mana o mai le fionga ya faleono ia o lea ua tu ina tu a ia le pesel ya fa pea mai afe maila mai le fionga ya Aniseto fale moe e pesel nei mo o to malava fa aftai le mafta mai
lea la utangi atu ai maa. Ui awe. Oi. Kako kangaya ia i pese o lo whapeona leo ai nei tangata o whale ono whina Wilson. Ea. Talo fatu i le fionga ia tuputala fiu mafuta mai fo ina i Hamilton. Whawhetai lava le mafuta mai ia manuia fo i whianga ia i whai ungo le nei mai aso i whi au mga luenga. Talo fatu ia santoa tu i pele hake o toi mafuta mai o ia ue e ka fiolai. O lo ua lo fatu lava i pese moli mana o nei. Fia fatalo fatu le fionga ya tapunu utasianga vale. Ai se pese se ile pese mai ile nei me ta ole alofa a ea. Ole mea lea le au so oe mai tato uma tato fuli alofa a ea. Ai ma le si pese le alu atu i tua. E alofa foi. Fatalo fatu le fionga al faltua ya siara se e fele. Ya a umalanta to wan lo fatu ya an seto fale moi a ya. Ile fia afe o maila. Ya ka ilo ya ki oe pole asa ufa awinga ina yel na ole na upu male na pese a ya. Ale ala la tatu se atu ile pese lea. O kei doa kangi le leia ya nga kale o vai ula le pese lea. Pese lea Richard Parker. Ia matangi mai ai mafale ono ko e kangi kele ai mai ai mafale ono. Ile pese le a Richard Parker ua mativa lo walofa o te a walofa tu ai mo o to o malava o le na ua fato a mafuta mai ile nei a uli le a uli le Australia luas fumaleva ma sino uni lua afes fumaleva Richard Parker ua mativa lo walofa ona o oi yoi.
Fatalo fatu ai ia langi Solomona Purcell le nā fatu a mafuta mai ia o lo fatalo fa mai ina i California i Amerika whaafetai te le lava le mafuta mai ia ma le loa loa fo i o le tatou au mafuta ia o le nā ua fa mai ua matua malingi lo i mata i le alofa mai le pese la lea Fekangisi mai ai penga o le solo ta ele le nai la talatane. Fatalo fatu le wafionga se e mal falitua mal no faalo i nai le bin faafetai le mafuta mai. Ia o se taimi ona tu ina atu lea o le tatou whaasaralaunga. Ia tatou sui o lo whaapea foi o na mafuta mai i le nei aso. E whaawawina la tatou polkalama a ea. O le nase au nanga whaatau waa mo oe sa moe le nei tu la o le aso. E mamoli atu la o whaafetai te le lava ia te autou uma. Oe na avea la tatou leiti o tala ave ma la tatou TV tala lasi. Ia avea fo i maupa anga tō tino. E mawhai o na moli atua ia ni musika sui filoi. E whaafia i nai oea o ia le nei aso wharaile. Le aso muli fo i o le nei vai aso i le iai fe au mga luenga. E mauti noa lava le taofi. Sa iai le sala o la outou au auna. A e matua atu ina o le matua whaitama. E malu ai la outou au auna whaatau waa. Whamalulu atu foi i se upu ua le tautamali i lau whaafunga. Ia whaamangalo mai la outou au auna. E tatou toi whailoa e se taimi o i luma. O ia o lea ua oli mai niso a tatou sui whaasalalau. Ia e whaafoeina la tatou porkalama. Ia ile nei fo ia wauli. O la outou au auna le nei. O ai fua le ase sua. Whaafetai tele le mafuta mai. Manuia tele le weekend. Tō wha soifua. Ia o le a tatou whaamamae. I le pese lea a le powerhouse. Sa whai au miki a o yang po, lau kala mo i lava.
I turn for